Engcwabeni. Hallelujah. Safunda nje umqolo omnye, ncwadi kaYohane chapter 14 verse number 6. Hallelujah. Thandaze nofuna umthandazo. Praise Then we Jesus. go. Egameni lenkosi uYesu. Hallelujah. UmNazaretha. Amen. Sofunda nje lo verse in the Xhosa version. Hallelujah. LwesiXhosa. Egameni lenkosi uYesu. Awubona indlela zimbini yewena khethe yakho. Awubona indlela zimbini yewena khethe yakho. Awubona indlela zimbini yewena khethe yakho. Yewena Khethe yakho. Khethe yakho. Uventhe nengoma ithi zimbini indlela, ayikho ephakathi nendawo, ayikho esithathu. Kufana nale nto uba umntu athi akekho kuSathana abe nakuThixo engekho, ngoba babini abakhonzwayo phezu komhlaba. Yebo. Ngabantu abaphezu komhlaba. Iba ukho kuThixo, icacile ubukubani. Nkosi yam. Ekuseni sithi khethe yakho indlela. Jesus. Ikhona indlela entsha etyhilelwa abantu bonke, uYehova uThixo abizela bonke abantu kuyo. Hallelujah. Indlela ekuseni. Jesus. Ungayikhetha ehlabalalweni. Yeah. Ungayikhetha esibhubhiseni. Nkosi yam. Kodwa ukhethe leyo bomi. Amen. Leyo bomi ingoYesu yedwa. Amen. Unyana kaThixo ophilayo. Jesus. Ongenamandla. Ogama linguYesu. Funda iBhayibhile. Yohane chapter Yohane 14 verse 6. Izukula ndelamsindisi wena wa Chithi igazi loba bonke bekudela komsandi sakulandela ndokulandela msindisi wena wachithi igazi naba bonke bekudela komsandi sakulandela. Ungalandeli bani, kodwa kunalawa chitha igazi lakhe. Jesus. Kunalawa phalala igazi lakhe. Hallelujah. Lakhe igazi. Amen. Alikhethi iziduko. Jesus. Alikhethi mabala. Hallelujah. Alikhethi ihlanga luthile. Amen. Laphalalela bonke abantu. Kunjalo. Jesus. Igazi likaYesu. Amen. Mwana kaThixo. Hallelujah. Isusa isono sehlabathi. Amen. Zakho zasuswa laligazi. Jesus. Kufuneka kuwe ukukholwa usogqiba ulandele. Hey Nkosi yami. Kunjalo. Sokulandela sendisi. Wena chithi igazi laba bonke bekudela komsandi sakulandela. Akasalandelwa ngabamhlophe uYesu bodwa, kodwa kumele wonke umuntu ophezu komhlaba alandele uYesu. Hallelujah. Ngoba le vesi esoyifunda Jesus. uye emingcwabeni yabantu bakuthi ababesithi banqula khokho, Nkosi yami. ababenqula izinyanga. Jesus. Le vesi ifundwa. Hey Nkosi. Lalani. Abantu bakuthi Jesus. le nto yakufa i-reversal process. Nkosi yam. Sokubuya lapho sasikhona kuqala, ngoba le nto engumntu ayilobala elibonwayo, kwathi ngumoya. Amen. Loo nto ithi ke kumele phambi kokufe udibane noyise womoya bonke. Nkosi yam. UYehova uThixo akusadityanwa naye nje, kodwa kudityanwa naye ngomntu Yesu. Hallelujah. UKristu osindisayo. Amen. UKristu oluqala. Hallelujah. KwaThixo kunye nathi thina bantu. Hallelujah. UKristu wafa, wangcwatywa njengotatomkhulu bethu, wathi umahluko uvukile kwalabafileyo, akasekho engcwabeni, amathambo akhe wanyuka nawo waya nawezulwini. Hallelujah. Ukuze izulu silibone, kudingeka ukuba silandele lo wavukayo, wavukela uKristu, kuba singabi saya emangcwabeni watamkhulu. Hallelujah. Saya emangcwabeni wakhokho. Amen. Kodwa sikhonze lo avukileyo kwalabafileyo, uKristu Yesu. Amen. Jesus. Funda ivesi siyami, verse number 6. Verse 6. Uthi uYesu kuye, Uthi uYesu kuye, Ndim indlela, Ndim indlela, ndim inyaniso, ndim inyaniso, ndim ubomi. Ndim ubomi. Akho namnye uzayo kuBawo engezi ngam. Akukho namnye uya kuThixo engayi ngaYesu. Le nto iyasivezela kuba noba ecaweni yakho ungakwisikhundla esingakanani, kuba noba kwakwenu ungaziwa njengentlabi, kodwa ngaphandle kwaYesu awunako ukumbona uThixo. Udinga uYesu. Udinga Empilweni yakho Amen. udinga uYesu. Uyamdinga Ukuzibonana uYesu. noThixo. Hallelujah. Udinga uYesu. Amen. Jesus. Amen. Uyezulwini. Nkosi yam. Awuyidingi enye into. Hallelujah. Uciko. Awudingi isikhundla. Yesu asindisayo. Hallelujah. That's the only man you need. Amen. His name is Jesus. Hallelujah. His name is Jesus. Amen. Isidingo. Nkosi yam. Imfuneko empilweni yabo bonke. Hallelujah. Uthi lo Yesu uyindlela. Amen. Indlela ibonakala akuba umntu efile. Nkosi yam. Apha phezu komhlaba. Praise Jesus. Ubuthe wabamba igama. Jesus. Igama likaYesu eliyinyaniso. Amen. Wakufa uzohamba ngendlela enguye uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yakho kuseni. Bethe yakho. Phethe yakho indlela. Hallelujah. Zimbini bantakwethu. Amen. Ayikho ntathu. Jesus. Yes. Awukwazi ukuhamba kuzo zombini. Amen. Awukwazi komhlaba uhamba kwenye, ubuhamba kwayokukhanya uzohamba kuyo yodwa, ungayiboni nezinye izinto. Kodwa xa kweyobumnyama ungathi kweyokukhanya ube ulahlekisa abantu. Amen. Ekuseni mayibenye. Hallelujah. Mayibenye indlela. Mayibenye. Mayibenye indlela. Hallelujah. Kufa sonke. Jesus. Kuzoshiyana ukuba loo gama udlubawo ingaba ubuhamba nangenyaniso. Nkosi yam. Loo gama uphila ingaba unyaniso ubuvumelene kunye nayena, ububenzile ubuhlobo kunye naye. Nkosi yam. Hallelujah. Save your life. Save your life. Yeah. Jesus. Save your life. Save your life. Your life. Save your life. Ikhona indlela. Jesus. Abukeka intle emehlweni wabantu. Nkosi yam. Kodwa isiphelo sayo Hey. intshabalala. Hallelujah. Kodwa le ndlela ethi iBhayibhile ibubudenge tshabalalayo, kwathi ngamandla kuthi thina sikholwayo isindisa. Amen. Isindisa. Hallelujah. Isindisa. Sisindise. Sisindise. Ndlela uyihambe emhlabeni, uhambe igqibezela emazulwini, kanti naleyasibili endithetha ngayo lisinge entshabalalweni. Nkosi yam. Uhambe emhlabeni uyayigqibezela esihogweni. Hayi Nkosi. Ungaya esihogweni. Amen. Ungaya esihogweni. Hallelujah. Ngenxa yokungakholwa kwakho. Nkosi yami. Kuyanyanzeleka uba sikholwe kuYesu. Amen. Kuyanyanzeleka uba uYesu simvume yena uba uyinkosi. Hallelujah. Kuyanyanzeleka uba uYesu simazi uba nguye adale konke. Unawe lo udalwe nguye. Amen. Ngelizwi lakhe. Jesus. Kholwa kuye kuseni. Kholwa kuYesu. Kholwa kuYesu. Hallelujah. Kholwa kuKristu. Kholwa kuYesu. Kholwa ezwini likaThixo. Amen. Guqukani. Jesus. Indlela enguYesu masinyane izoma amafini ibiza bayo. Nkosi yam. abathe bayamkela phezu komhlaba. Save your life. Save your life ekuseni. Save your life. Enguyesu iyabuya masinyane. Amen. Ukubuya kwayo wonke umntu aphezu komhlaba uyachaphazeleka. Jesus. Hallelujah. Awusindisi. Save your life. Awusindisi. Amen. Awusindisi. Hallelujah. Siyahamba. Amen. Siyahamba. Hallelujah. Vuseleleka ngento ethi uyobalekela phina. Nkosi yami. Kuba likhala ixilongo. Hallelujah. Ngoba le ndlela Hey. masinyane. Jesus. Ivuthela ixilongo. Yeah. Uyobalekela phi? Nkosi yami. Uyobalekela phi? Hey. Iintaba zonke Hey. azizukwazi ukufihla abantu. Nkosi yami. Mhlawumbe ngelo xesha yoba lixesha lobubi elingazange labakho. Yebo. Nkosi. Ububani uthi kunzima ngoku? Hey. Isezinto ezincinci Jesus. Kuzilixa. Hey. Apha abantu Yeah. bazosuka empumalanga. Nkosi yami. Ngentshonalanga. Yeah. Bekhangela Hey. ababenza ingxolo. Jesus. NgoYesu osindisayo. Hallelujah. Aba bababiza ngamagama. Amen. Babebaxelela ngoYesu. Nkosi yami. Bamsindisa kuseni. Save your life. Sisindise la kuYesu. Jesus. Hallelujah. Dadewethu uthatha uYesu. Hey Nkosi yami. Usinde ngoYesu. Ewe. Uphile ngoYesu. Thatha Uhambe ngoYesu. Ube noxolo kunye noThixo. Kunjalo. Ngenxa kaYesu omthathileyo. Hallelujah. UYesu waseNazaretha. Jesus. UYesu osindisayo. Amen. UYesu onguThixo. Uye yedwa. UYesu onguThixo. Hallelujah. UYesu onguThixo. Amen. UYesu Jesus. unguThixo. Hallelujah. UYesu unguThixo. Amen. Lo Yesu ungumdali. Lo Yesu akasosidalwa, akafani nabantu. Amen. Ungumdali yena uqobo. Hallelujah. Yesu. Umntu Yesu. Yebo. Umntu Yesu. Yebo. Jesus. Akakhethanga bani. Yebo. Amen. Namntu nomnye. Kodwa wabafela bonke. Wabafela Abaphilayo. bonke. Ukuze abaphilayo bangaziphileli, baphilele yena obafelayo. Kunjalo. UYesu. Amen. Yebo. Asifelanga zipolitiki. Hallelujah. Asifelanga ngokhokho. Hallelujah. Kodwa sifelwe nguYesu. Amen. Akakhethanga bala. Jesus. Amaphakathi emnqamlezweni. Hallelujah. Babiza bonke abakumacala onke phezu komhlaba. Amen. South Africa. Hallelujah. Stop to be specific. Wayebabiza nabakhona. Jesus. UYesu. Praise Yes, my brother. Can we give you Jesus? Huh?